Dison hami saluhutna pomparan ni ompunami Borsak Sirumonggur. Di las ni rohanami, di na manjangkon anaknami dohot parumaennami, di na manjalo pasupasu parbagason ma nasida sian jolo ni Tuhanta. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma nasida dipasupasu Tuhan di angka rencananasida tu ari na mangihut. Nang songon i hami saluhutna bona ni hasuhuton. Amang pandenami, di na naeng mamulai ulaonnami hami, parjolo alualu hami ma jo tu Amanta martua Debata. Mauliate ma rajanami, di hamu parmusiknami. Dung di hamu muse pasahat hamu ma muse tu situan na torop, amanta raja dohot inanta soripada na adong di inganan on. Pasahat hamu ma muse tangiangnami tu hami saluhutna pomparan ni ompunami Borsak Sirumonggur, boru bere na adong di inganan on, pasahat hamu ma. Mauliate ma di hamu na pandenami, naeng mulaonnami nama tortornami, Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa, mula ni na uli, uli ni na denggan. Naeng mulaonnami ma tu pandenami ulaonnami, baen hamu ma gondang mula-mula i. Mauliate ma pandenami, nunga dibaen hamu gondang mula-mula i. Asa somba hami Amanta martua Debata nang saluhutna situan na torop na adong di inganan on, baen hamu ma gondang somba-somba i. Asa liat panggabean, liat parhorasan di hami saluhutna pomparan ni ompunami Borsak Sirumonggur, tarlumobi ma di hasuhutonnami, secara khusus di anakkonnami na manjalo pasupasu parbagason dohot parumaennami sian Tuhanta di bagasan tingki on. Baen hamu ma amang gondang liat-liat i, asa liat panggabean tu hami saluhutna. Baen hamu ma gondang liat-liat i. hita punguanta Borsak Sirumonggur di na mambuhai ulaonta hita di bagasan arian on. Sasada do ma dohonon ni situatua, sahat ma na uli, sahat na denggan, pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Tu dia hita mangalangka, pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur, tarlumobi ma anak dohot parumaenta, sai tusi ma dapotan pasupasu. Pande nami, pande nami, pinantik pasupasu. Panuhatan. Baen hamu ma gondang sitio-tio, laho pasahat hamu ma tu hasahatan.